Arnaatiga, angutaatiga ullumi pinnersarnera. Ja, arnaatima akuerigamiuk pinnersaatimik atortinnissaa imakkus, tamakku ilanngullugit. Taava aamma soorlu makku ilaapput ilaatigut. Naluara sumut atortarnersut. Soorlu, ja, qanoq aamma uku paatsiveerpakka sumut atussanerlugu. Imaaliorlugit. Taava nalunarpoq, nassuerutigisariaqarpara. Assut nalunarpoq. Nersualaartorujuugakkit taamaammat, ulluinnarni pinnersartartut ilaa aamma taamanngi. Ja. Arlaannik akissarsiaqarami aana pokaalissat. Ullut tamaasa pinnersartarputit piffissarujussuaq atorlugu. Ajugaavoq aana, ilaqutariit uku iluanni. Ja. Peqassagaluarami imaattoq pinnersara. Soqaruna. Ja. Pitaas, ja, ja. Takorusukkukku qanoq Erninnguup una isikkoq pineraa isiginnaaginnarit. Isikkoq, ammut malungaasiila. Likerisiuk tullissaani peqaqqikkumaarpoq qaqugunerpa. Immaqa aasarpalunnerulaartoq tulliani. Una soqalukkami. Usuk. Kisianni qaamalaartumik immaqa arlaannik. Immaqa asamut. Taava malinnaarusukkukkit susoqarnersoq siorna suut ilereernerikka subscriberit, likerlugit una video. Taava aamma Facebook-sideqarpunga, linkit tamaasa ataani iliumaarpakka, aamma Erninnguup informationi ataani ilereerumaarpakka. Qujanaq isiginnaarassi. Nippoq, qutta. Nuunngilaq. Naluvippara qanoq ingerlassamaassanerlunga. Ullumikkut eqqumiilaartumik uannut misilittagaqarfiginngivitanni misilittagaqartussaavunga. Ja, misililaarniaannarlugu aamma. Taava kisianni tunuarsimaarfigilaaraluarlugu asuliinnaq misilissavara qanoq pinerpoq. Ja. Aallartinniarsarissumik imaassinnaasarilaartarneq naluvikkakku ilumoortumik sunnasumaatussanersoq aamma una naluara soorlu tigunerlugu kisianni. Kisianniippoq. Suminngaanniit aallartissivugut. Immaqa Liipini aallartikkutta taakkua takunerusariaqakkit qanoq pinerpoq naluara kisianni qalipaat. Ja. Immaqa aamma taamarsuaq. Una misileqqaarutsigu. Killermut Androidini. Skavi. Sina, skavi. Ta, ta, ta. Takusartakkakka malillugit pisuuseqarpara kisianni naluara iluamik malinnerlugit. Sippa. Eqqumaat soorlu immaqa fiisterujussuarpallaalaarnikuusut. Taava puuanut ikeqqippara. Kumikkusuppunga. Taava tulliani ingerlaqqeriarutta eyeliner iuila pitch black. Una ungassoq isimmut. Ukua inuusuttuararlunga misilinnikuuara eqqumiitsorujuuvoq. Anortarnikuuvunga kisianni ikkarsinnaanngivippara sivisoorujummik ingerlaralugu pisarnikuuvunga. Tusaamasama malinniannerlugit. Nuannaartorisarsuusannersoq. Taakku emo-sissuimma ilagala. Emotional. Tassungaana sualummik maliakukkusunga. Qanormaana attarnikama ima tamma. Qaq nunniaq. Kiisa. Malipitunussinnaa. Nupa. Tikinnerunnuttoq liittoq. Taava tulliani ersigisartagarami misilissuarput aananni nakorsaasuusaartarnikuuvunga taanna atorlugu. Qaamanngilara qanoq atornerlugu kisianni nakorsaa ila. Misilinnikuuara qimeriakka takilaartorujuugamik. Aajuku nuui ersinngillat. Naa, aajuku nuui ersippianngillat nuui kisianni takipput tassami. Taava misilinnikuuara qummoorterujussuarlugu ammoortinnaveerlugulu. Taava panikkiusallunga eqqarsarlunga timi nukappiarama ilaa kanngunarluni taamaalisimallugu. Taava kisianni qunungaaraluni. Taava naa, annernartussaava. Naa. Aamma taava. Ja, isigisakka immaqa iluallilaarput pingalu. Ja. Tulliani ingerlaqqissuunga. Ja. Akisorpasittuassut. Naluara qanoq ilaa akuerisaasimanerlunga uunga taama akisorpasitsigisut. Taama akisorpasitsigisut pinnguariusullu. Qanoq. I don't know how to do this. Tappingerpunga. Kineqqissanerlunga ilunnaa. Kora, soorlu. Clockwork Orange-inngalerpunga aajuna. Tassa. Affeersinngillat soorlu. Takorluuinnassavarsi uani affai ersittut. Ila. Isikka ersarillisinuku imaluunniit uangaana isikka torraanialattut. Aamma taanna ammakkal. Nipoqutittussaavara. Qaamanngilara sumiinnersoq kisianni inigigunagaanni ilivara. Highlight. Highlightissaguma taava supinaveersaassuakka immaqa ila aamma pitsaanerussaassaaq. Ammartarpa? Atuannarlugit ila ingerlappakka taamungaannaavall-, taamungaannaanera. Kisianni naluara qanoq ilumoortigisumik, eqqortigisumillu ingerlanerlugu. Kisianni misigisimavunga ilungersunartussaq puullaaqinarpoq. Taava minutsinni immaqa piaartinngitsoq. Quersullattaarpunga napparsimavunga. Taava sussuakka immaqa atortussaariarmat una tassa. Taqqarsuaq qiviarlugu. Fingerprints. Super. Eqqaamanngilara sumiinnersoq ilivara aamma una. Kumisilikkasariilippakka qivi. Qanoq tussanerpakka maa unga. Qanoq brush-ertarpit mati. Qaqorpunga ila. Qaquusattuusimma qaqillartartili. Mattunerli. Ii, isu. Qanoq takusarpa allanngorpoq. Allanngorpunga. Illuinnaasigilliukkaan. Una qulaana taanna tussuukka. Isu. Immaqa eyelinerersimavoq imannak Kylie Dirty Peach Lip Liner. Ooh. Taava sinaanut. Kanimi. Misileqatigiinga. Ileq. Isooriaq. Monster. Silaginaqaaraarpoq. Qanoq atortarpa highlighter. Highlighterniarmi malissuunga. Illu. Soorlu taanersorlugu. Makusatsippunga arlaannik. Makunam. Qallappallaarunnaarsimapput. Taava. Allanngortoqarnersoq. Sumut tamaanga killittariaqarpunga massakkut paatsuukkama sumut tullinnguutissanerlugu. Nalunarami. Una mikisuararluni naluara sumut tussanerlugu. Ja, tassa uanga ilisimasakka malillugu taamannak pinnersarniartarivagut. Eqqaamasakka.